Hey everyone! We're starting episode 5 of The Secret of Us with more key phrases and vocab. If you missed the earlier episodes, check those out first. And if you're enjoying these lessons, don't forget to like the video. Let's get started. ดูก็รู้ว่าไม่อร่อย ดูก็รู้ว่าไม่อร่อย Means, just by looking, I know it's not delicious. Or, just by looking, I can tell it's not delicious. ดู ดู To look, or to see. Here, it implies observation. ก็ ก็ A particle that adds emphasis to the following statement. It can imply already or just. ก็รู้ว่า ก็รู้ว่า Means it's obvious that, already know that, or I know that in English. It's often used to emphasize a point or acknowledge something known in a conversation. The phrase ไม่อร่อย ไม่อร่อย means not delicious. ไม่ ไม่ Negation word meaning not. อร่อย อร่อย Meaning delicious or tasty. ดูก็รู้ว่าไม่อร่อย ดูก็รู้ว่าไม่อร่อย ไม่อร่อย สีหน้าน่ะสีหน้า ไม่อร่อย สีหน้าน่ะสีหน้า This is an expression that refers to someone's changing facial expressions, often indicating a shift in emotions or reactions. It can be used to describe a person whose face shows a series of different emotions in a short span of time, reflecting various feelings or thoughts. This phrase emphasizes the importance of facial expressions in conveying emotions and is often used in a humorous or observational context. สีหน้า Means facial expression or look on one's face. It refers to the way someone's face conveys their emotions or reactions. ละ ละ Is used here as a particle to indicate separation or change. It can mean each or one by one, emphasizing the progression or sequence. ไม่อร่อย สีหน้าน่ะสีหน้า ไม่อร่อย สีหน้าน่ะสีหน้า ไม่กินอยู่แล้ว ไม่กินอยู่แล้ว Means, I'm not eating anymore. ไม่ ไม่ Not or no. It is a negation particle used to make the verb or action negative. กิน กิน To eat. อยู่ อยู่ Currently in the state of or still. This word is used to indicate the current state or ongoing situation. In this sentence, it adds emphasis that the state of not eating is ongoing or firmly established. แล้ว แล้ว In this context signifies that the action, eating, has been stopped or will not happen again, similar to the English use of anymore. It emphasizes the end of an action or the fulfillment of a condition, meaning the speaker has no intention of eating now or in the future. ไม่กินอยู่แล้ว ไม่กินอยู่แล้ว โอ้ยยากอ่ะ โอ้ยยากอ่ะ Means it's difficult or this is hard. ยาก ยาก Difficult or hard. อ่ะ อ่ะ This is an informal interjection or particle used in spoken Thai to add a casual, emotional, or emphatic tone to the sentence. It softens the statement and makes it sound less formal. It can convey a sense of resignation, slight frustration, or acknowledgement, similar to saying well or oh in English.
It can also be used to add emphasis or to indicate that the speaker is speaking casually or playfully. โอ้ยยากอ่ะโอ้ยยากอ่ะ น้องทำได้ค่ะ น้องทำได้ค่ะ Means you can do it. น้อง น้อง Younger sibling or younger person refers to someone younger than the speaker, often used affectionately. It can also be used to address a younger person directly, similar to saying you in a friendly or respectful way. ทำ ทำ To do or to make. ได้ ได้ Can or able to. น้องทำได้ค่ะ น้องทำได้ค่ะ อันนี้คือบ้านของเราเหรอคะ อันนี้คือบ้านของเราเหรอคะ Means is this our house? อันนี้ อันนี้ This or this one refers to a specific object or place, in this case, indicating this house. คือ คือ Is or equals. Used to define or identify something, similar to is in English. Here, it's used to equate this to our house. บ้าน บ้าน House or home. ของ ของ Of or belonging to indicates possession, showing that the house belongs to us. เรา เรา We or us. หรอ หรอ Is it or really? This is an informal question particle used to ask for confirmation or express surprise. It shows that the speaker is unsure and is seeking clarification. อันนี้คือบ้านของเราเหรอคะ อันนี้คือบ้านของเราเหรอคะ ขับรถดีๆนะคะ ที่รัก ขับรถดีๆนะคะ ที่รัก Means drive carefully, my love. Or drive safely, dear. ขับ ขับ Means to drive. รถ รถ Means car. ขับรถ ขับรถ Means drive a car. ดี Carefully or safely. ๆ ที่รัก ที่รัก Dear or my love. ขับรถดีๆนะคะ ที่รัก ขับรถดีๆนะคะ ที่รัก Thanks for watching. Don't forget to like if you enjoyed it. See you in the next video.